Ni bula vinaka na veiwekani ni sarasara tale tiko mai, dua tale na noda iwase ni gauna na Sureti se Maqa. Qo e veitokoni kina na kabani vinaka o FMF, a promise of quality, ena siga vinaka edaidai. Vei kemuni na veiwekani dou vota tiko mai, isa sa balavu na gauna, dou nanumi ira tale tu ga na noda qase na dua na gauna, au a bau tiko tale ga vata kei ira na noqu itubutubu marama. Sa balavu na gauna qai raica tale dua na kena qo, na pai ubi. Era dau tukuna tu na kena daudau era na noda marama tina ena dua na gauna. Ia koya gona e mai noda lewe ni noke tiko ena Sureti se Maqa ena siga nikua, na kena mai vakayacori na pai ubi ena siga vinaka edaidai. Nodra itikotiko na gone marama, Mrs Sotiana Tupua, e noda vulagi tiko ena siga vinaka edaidai. Mrs Tupua, ni bula vinaka. Ni bula vinaka Maria. Na vakalevu sara, ni vakamacalataki kemuni mada. Vinaka vakalevu. O yau na yacaqu o Sotiana Tupua. Na vakalevu. O yau cavutu mai na koro Kadavu, Ravitaki Kadavu. Au susu kau sucu tale ga mai na koro vakaturaga o Somosomo, mai Taveuni, Cakaudrove. Sa rauta mo ni bulabula vinaka. Au vakawati sara i Nasaqalau, Lakeba, Lau. Sa sivi tale o Kadavu ya. Na vakalevu sara, Mrs Tupua, gauna vinaka, vakavinavinakataka vakalevu FMF, a promise of quality, ena vuku ni nona veitokoni kei na nodaru porokaramu na Sureti se Maqa. Kila na vuqa sara na marama era na vinakata mera na raica na pai ubi. Gauna nikua sa via duatani, e dau kilai tani o koya ena kena imicini beka dau tiko e loma, e? Kena ibalebale daru sa na tekivu sara ni Mrs Tupua ena siga vinaka nikua. Vinaka, sa vakarau tu qo na falawa. Ena rua na bilo falawa qo ena vakarau ni dua ga na tere. Sa bau rairai vinaka dina na rairai ni valawa, Mrs Tupua, ni vakayagataka toka nikua. Valawa cava qo ni dau vakayagataka qo? Qo na FMF ga. Sa dina. Na kena vatubu qo, sa vakarautaki tu qo, e dua na bilo falawa, dua na vatubu, dua na sipuni vatubu. Teaspoon. Teaspoon, e? Dua. Rua, tolu, va. Totoka. Io, qo na kena bata, e dua na tablespoon dua. Sa dina. Ia, levu era dau sega toka ni kila na kena tablespoon gona qo, e? Io, kena tablespoon qo. Koya ka levu toka mai va na dessert spoon. Sa qai kena suka qo, o koya tale ga e va. E dua na sipuni va qo, me va, e? Qori. Dua, rua, tolu, va. Sa kena ikava ya, e? Io. Vinaka, totoka. Oti ga qo, au sa na cava li na yacana dau tukuni tu. Sa na waki iratou vata. Waki vata. Koya me drali. Oi. Io. Io, i liu qo na cakacaka sara ga koya vakavulici vei au noqu na levu qo. Waki vakavuruvuru vavinaka sara. Qo na kena lolo qo. Oi. E tolu na niu. Tolu na niu. Io, kari. Qai dua ga na bilo lailai, breakfast cup. Breakfast cup. Me kena wai. Ko na kena wai qo, eratou na qai qo, mera ni rauta kina na rua na tere pai. Oi. Qo sa rua na yaloka. Qori. O rau qo, ratou na qai veiwaki vata. Sa dina, sa dirika oti na yaloka ya, sa qai o wakia vata kei na. Wakia vata, vata kei na lolo. Sa dina. A rauta vinaka sara ga na falawa kei na lolo qo. Sa waki. Na lolo ya vata kei na kena yaloka ya, kanakana sa na solia kina. Kanakana sa na solia kina. Me qo sa rauta qo. Au na qai taura tale mai dua na bilo falawa. Koya, vakamamacataki kina, mera na buli vinaka kina. Io. Qo ni sa tu rawa vei iko na taledi, sa rawa tale ga ni o vakavure ilavo kina, e? Io. Na nomu rawa ni na volia, o volitaka, me rawa ni vakavure ilavo. Na nomu taledi, e? Sa na qai oti, o ni sa na qai kila toka ga na gauna e dodonu me sa na rauta vei. Me sa na rauta kina. Malubi vinaka o koya. Io, baleta na lolo, e? Io. Na vinaka ga ni pai qo na sosoko ni lolo. Tolu na niu ya, e dua toka ga na bilo, sa bau sosoko. A bau sosoko sara ga ya. Totoka vata na kena ya vei kemuni na veiwekani ni sarasara toka mai ena siga levu vinaka nikua. Isa, sa balavu sara na gauna. Raica na kena vakarautaki ya, baleta ni ra kena daudau. Era sa na kila vinaka sara toka ga na kena ivakarau taucoko me rawa ni na qai buli kina. Qo e rauta tiko e rua na tere. E veve vaka toka qo na tere. Qo na kena ivakarautaka toka ira na siga levu vinaka nikua, e. Kena ibalebale, o na veisureti vei kemuni na marama tina, liga i duataki beka na veiqaravi, na nomu taledi vakadaunivavavi, kakua ni o vakawalena. Rawa ni na vakavure ilavo vei iko, e rawa tale ga ni na kauta tale ga mai na kakana na loma ni matavuvale. Ka vakavinavinakataki vakalevu kina o FMF, a promise of quality, ena nona veitokoni tiko na nodaru porokaramu na Sureti se Maqa ena Viti FM. Sa na wase va tu ko qo. Koya. Qo sa macala sara ga ni na veiraurau sara ga vata kei na kai. Oi. Baleta ni na biu i ra, qai biu i loma na kena ka i loma. Right. Sa qai biu tale e dua i cake. Oi, me kena iubi beka. Kena iubi. Isa, au dau vakasamataka, Mrs Tupua, ni so tale ga na gauna keu na rai lesu sara beka i dela ni yavu, na dau vakayagataka tale ga o koya na lolodroka me iwali ni qori. Nona tere. Era dau cakava i liu, e? Io, era dau cakava. Baleta ni kedatou mai na koro se bera sara yani kina na bata, e? Io, dina. E, dina sara. Ni vakamacalataka mada na kena qori, Mrs. Qo na papukeni. A saqa. Io. A sa malumu qai natu. Natu. E vasuka vakalailai. Koya. Vavanila, vamoli. Sa qai vasosoko ga vakalailai va na custard. Na custard. Oh. Io. Vica na papukeni o vakarautaka qori mo vakarautaka na rua na nomu tere ko ni sa vakarautaka tu? O yau vakarautaka e rua, kila ko na kota ko dau volitaki mai na market. Io. Oh, e rua na kota. Oi. E papukeni ga se so tale na ka era ni na veisosomitaki? Ka kece era ni caka. Panapiu vata kei na weleti, weleti mada ga. Koya. Io, ko na ka vou tale ga sa caka tiko na gauna qo, baleta sa lako mai na gauna qo na condense. Condense. Condense vata kei na corn flour, totoka sara. Oi. Sosomi ni papukeni sa na condense. Panapiu vata kei na weleti, me rau waki vata qai vamoli. Toka mai na koro, e? Ia, e sa qari vinaka ga? Sa qari vinaka ga. Sa qai natu. Sa qai natu. Qo sa caka sara ga qo na kena iubi. Oi. Sa rawa ni dua na siga e vica vata tu na nomu tere? Io, ko na tere qori so sa dau ota mai vei au, 20 na dola. Dua na tere. Ko na kena ko sara ga qo. Oti ga deliver-taki sara vei? A deliver sara ga. So na gauna era dau kaya mai pick. Oi. Io. Sa ubi sara ga ya? A ubi sara ga. Vei kemuni na noda gone yalewa e rawarawa sara, e? Rawarawa sara na cakava. Ia, vaka toka ya. Na kena matau ga na nomu cakava, iko na raica ni na rairai vinaka, e? Na kena ilakolako. Au na veisureti vei kemuni na gone yalewa, vei kemuni sara tale ga na marama tina vo. Qo kedaru, daru kilai kina, se o cakacaka vakaradini vale. Qo e vaka ga me na isaluwaki tu ni veilomani. Vakabibi ni o dau waraki iratou tu ena so na mataqali tikina vakaoqo. Sega wale ga ni o tu ga i matanikatuba mo wawa tu, dau bula vinaka na veitamani. Me qai dua toka na kena coi ni ti, dua tani sara ga na kena oqo. Na pai e ubi. Kena imicini tiko e loma na papukeni. Ia vei kemuni na veiwekani dou vo tiko mai na siga vinaka edaidai, daru vakavinavinaka vakalevu ni falawa era dau vakayagataka vakalevu o Mrs Tupua, ia na FMF flour. Ena siga levu nikua sa vakacava mada ga me na buta, e? Na kena irairai ni sa toka qo. Qo sa biu vaqo me rawa ni curuma mai na cagi na. Oi. Na kena kacabote mai, e? So na gauna dau vuvuce tu. Qo e rawa ni curuma mai na cagi me totovata. Galala mai tu, e? Galala. Ko qo na kena ka ga i cake. Oi, boro ga i delana. Boro ga i delana. Vaka ga na kena ka vulavula, e? Ka dromodromo. Ka dromodromo. Oi. Se na biu laivi na kena ka vulavula, ka dromodromo ga me boroi kina i cake. Raica. Raica. Sa na qai oti yani, sa na qai biu sara yani kina ovani. Vica na miniti na kena balavu? So dau 45. Sa na koya sara ga ya vei kemuni na veiwekani, dou vo tiko mai na siga vinaka nikua, Mrs Sotiana Tupua, na pai ubi. Ia vei kemuni na veiwekani dou vo tiko mai na siga vinaka nikua, vakavinavinakataki vakalevu sara o FMF ena vuku ni nona veitokoni, a promise of quality. E kena valawa tiko na valawa ga e vakarautaka o FMF. Dua na ka na kena wananavu. Daru sa na biuta mada na ovani, oti ya daru na qai raica e vakaevei na kena buta vinaka mai kei na kena dakoba vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani dou vota tiko mai na siga vinaka nikua. Sa buta na pai ubi. Vakaciri loloma dina na kena qo. Qo me qai donumaka toka dua na bilo ti drau ni moli. A toka mai o Pap Keni. Sa toka vinaka toka mai o Pap Keni. Sa sega tale ni qai yaga mo vakabata. So tale na kena flavor toka e delana ya. Datou sa na tovolea mada na siga levu vinaka nikua. Sa na raica mada na kena raqosa vinaka. Wow. Na flavor mada ga. O yau qi kevaka au toka mada ga vaqo qi dua toka na kena bilo wainimoli. Sa rauta vinaka sara. Na pai ubi. Dau yacana vei ira na vavalagi, Mrs Tupou, na cava? Cottage pie. Na cottage pie. Pa, au sa qai rogoca vakadua ya. Ira na marama ni lomasara i mada, e? Ira na cottage pie. Baleta ira dau cakava na pa, vakatale ga ya, ia biu loma na apple, na ka va ya, e? Io, qo sa dau cakava tiko na condense, e? Sa totoka sara koya. Condense vata kei na. Baleta ni sa tu na kena vanua, e? Ka ga tu qori sa tu voleka tu qori levu tu rawarawa. Sa rawa ni vakayagataki ya me kena feeling toka. Kena feeling toka i loma. E, na kena cava ya, Mrs Tupou? Na cottage pie. Dau kaya o ratou mai na oro, a pai a mubi. Vakavinavinaka vakalevu sara FMF na vuku ni veitokoni na nodaru porokaramu Sureti se Maqa. Qai nanamaki tiko mai kina vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga vinaka nidai, ni ko rawa ni sarava ena Facebook page na Viti FM. Vakavinavinaka vakalevu sara vei Mrs Sotiana Tupua. Solia na nodra gauna, na nodra iyau me rawa ni mai vakayacori kina na kena oqo. Ka rawa sara tale ga ni vakatetea na nodra taledi vinaka vakadaunivavavi, marama tina, ena siga levu vinaka nikua. Ka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani, ka vakavinavinaka vakalevu Mrs Tupua na vuku ni nomuni gauna kei na nomuni iyau. Dua na iloloma mai vei FMF, a promise of quality. Sureti se Maqa ena siga levu vinaka nikua.